papa la, li dir so beti, napa zite, me pou to danse. Kan to pou danse, to pou ena rekonpans. Natcho, natcho, natcho beti. Natcho, natcho, natcho beti. Natcho, natcho, natcho beti. Natcho, natcho, natcho beti. Ala li la. E vwala, kom touzour, Facebook, enn ti koupir. Me nou de retour sur Facebook, me radio la, li pa'nn koup ditou. Enn sel ale sur la radio. Ha, ha. Danse, dans nou sega. Pa bizin ki to ezite, vini nou fer tamasa. Roule, roul nou sega. Pa bliye si pena sega, na pena djasa. Gramatin mo leve, kantmem deor ti ape fer fre. Mo panie dan mo lame, mo vir vire kot magazin. Sa ki get mwa pa geri, mo kostim 25 kouler. Avek mwa, mo ena mo metie, bizin get mwa letan mo kriye. Kriye, pistas sale dan bondie. Manze de lame, de lame pou 5 sou. Kriye, pistas sale a koso. Manze, ler fini manze, bwar dilo. Kriye, pistas sale mo vande. Manze de lame, de lame pou 5 sou. Kriye, pistas sale a koso. Manze, ler fini manze, bwar dilo. E vwala, nou gagn enn ti koupir, zot konn tre bien, e vwala, nou de retour. E nou pe al fer le final pou set edision de Kabane. Ale, roule, mama! Ah, ah, ah! Ayo, kot sa, sa nou pou kelele, danse, papa! Sa napa pou twa, me sa pou to mari, me li bien kontan get twa. Get twa, get twa, get mwa, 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 get twa, get mwa. Napa bizin ki to esper le 2 zanvie pou dir li bonn ane. Bigot Moleros, se vre ti bout pe gete. Kamaron de so moustas, ala li la, Anguilla kode. Ayo. Bigot Moleros, se vre ti bout pe gete. Kamaron de so moustas, ala li la, Anguilla kode. Li kode. Anguilla kode. Li kode. Anguilla kode. Li kode. Anguilla kode. Li kode. Anguilla kode. Zot ki nou pou vini si zot, mazine ki nou pou mazine zot, pou manier nou vini si, konbien lamone nou depanse. Amize pa bate, pa touye zot, pa bizin nou fami trakase zot, mik zame fini. Depi toulezan nou abitie vini. Ayo panga, panga, panga. Ayo panga, panga, to kas mo panga. Ayo panga, panga, panga. Ayo panga, panga, to kas mo panga. Pe lanbeli, mo kapitenn, pe lanbeli. Pe lanbeli, si bato la pa pou savire. Pe lanbeli, mo kapitenn, pe lanbeli. Pe lanbeli, si bato la pa pou savire. Danse, dans nou sega. Pa bizin ki to ezite, vini nou fer tamasa. Roule, roul nou sega. Pa bliye si pena sega, na pena djasa. Nwar, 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 do mama get kouma fer nwar. Vini vinn kondir mwa, me gete. Eh wi, ti madam, pa bliye, demin matin, à partir de 7 heures du matin sur l'Europe, 10 heures du matin sur l'île Maurice et 5 heures de l'après-midi du côté de l'Australie, en Sydney, avec Ras Jamino, Monsieur Jamino, ki pou la avek zot demin matin. Vibrasion nou zil. Ah, ah, ah. Swa la, swa prezan, lev boner. Nou fer enn early breakfast. E pa bliye, mo pou la avek zot samdi, 17 heures sur l'onde, 18 heures sur l'Europe, 20 heures sur l'île Maurice, et dimanche, à partir de 15 heures sur l'onde et 16 heures sur l'Europe, et 19 heures sur l'île Maurice, pou lemision Nou Sega, Nou Rasinn. Ale, dernie viraz. Merci d'être là ce soir en nombre, me pa bliye, zot kone kot zot pou ete zedi prosin. Mo sir zot kone kot zot pou ete zedi prosin. Ha, ha. Zenn zan zordi napa bet, zenn zan zordi napa bet, zenn zan zordi napa marye, bona vini. Nou retourne, ala nou ale, ala nou ale, nou retourne pou nou amize, ala nou ale, orevwar. E vwala, nou termine Kabane Sega pou se zedi swar. E mo swete zot inn pas enn tre bon moman avek mwa. E mo donn zot randevou samdi à partir de 17 heures sur l'onde, 18 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice pou lemision Kot Zot. Zot konn tre bien, tranble pa per, mouye napa tronpe. Samdi swar pou lemision de Kot Zot. E osi, pa bliye ki mo pou rela avek zot dimans apremidi à partir de 15 heures sur l'onde, 16 heures sur l'Europe et 19 heures sur l'île Maurice pou lemision Nou Sega, Nou Rasinn. Sur ce, mo dir zot pas enn tre bonn fin de semenn e ziska zot retann mwa samdi swar dan lemision de Kot Zot. Bye bye, au revoir et bonne nuit à zot. E wi, avan mo dir zot bonn nwi, mo bizin dir zot, pa bliye, demin matin, à partir de 7 heures du matin sur l'Europe, 10 heures du matin sur l'île Maurice et 5 heures de l'après-midi, le vendredi, c'est Mister Jamino avec Vibration de Nou Zil. Bienvenue et bonne écoute demain matin. E mwa, mo dir zot bye bye, au revoir, ziska samdi, à partir de 17 heures sur l'onde et 18 heures sur l'Europe.